Matong kan gede. guys. Nah, ini guys ya rombongan. Aku mau Jawa, met isu guys. Sampai engine. Like a Hellcat. Halo. Bye-bye. Mbak, musiknya diki. Tapi aku nek pesen kok gak terus. Gara-gara iki lho. Apa nek aku tangi jam itu. Wis. Ate budal niat. Aku niki. Kalau kata ini dalane sak jam pisan. Belum itu ya SODISQUE. Perjalanannya masih panjang banget ini rombongan kita. Halo. Arab. Mbak. Hai Mbak Rina. Halo. Nih ya teman-teman ya. Banyak kita sekarang rombongan. Kita makan-makan ngisi perut ya. Rame-rame ya SODISQUE. Ya terus lanjut. Madangnya apa madangnya? Telonnya puhungnya mana? Rame ya, rame ya. Rame ya. Lihat nih rame ya teman-temannya. Para strong ladies. Puhung. Muksi ya bahasa Hongkongnya muksi ya. Hai hai hai. Kita naik gunung lagi. Semoga nanti tidak ada halangan apa-apa ya. Lancar. Banyak rombongan di depan. Aduh. Nih satu teman lain daripada yang lain pakaiannya ya. Naik puncak. Sama ya, sorry. Kita nanjak ya SODISQUE. Teman-teman di belakang banyak. Matong kan gede. Nah, ini guys ya rombongan. Aku mau Jawa, met isu guys. Engine. Engine piye to? Rasa siji. Beduk pisan. Masa ki Cepet ya. cepet karo. Bejo.
Ayo, bongko. Bongko wes bongko. Keren SODISQUE nih. Wah. Kita ke Tai Mo Shan. Udah berkabut, kabutnya udah turun ya. Hai, kita naik ke puncak gunung. Halo. Hai. Apa kui mbak? Video. Banyak ya. Pada reka di santai. Halo. Ono nyelok acara Saya Kang Jago ya. Abang Jago. Berkabut SODISQUE. Kabutnya turun. Rombongan kita. Tuh kan, berkabut. Kabut pokoknya. Nggak kelihatan. Kabut. Ada nih aku. Hai guys. Berkabut gak SODISQUE? Halo. Ini kan jalan tembus menuju Semoga. Itu satu ya. Ayo mbak, makan. Adem ya mbak ya. Jawa Timur iki, Bu. Magetan City. Yes, coming. Sampai guys. Yang di belakang guys, nggak kelihatan. Ini guys, Loyanta guys. Lagi banyak kabut. Kita di atas mau banyak kabut ya, kabutnya datang jadi nggak kelihatan deh. Di bawah.
Eating. Kebersamaan ya. Apapun makanannya, makan bersama pasti enak rasanya ya. Olahraga ya. Penjane turut sawah kok masa mencolotnya rawani. Lina. Iki lho Mbak Dian.
Kita ber wah kotor ki sikile. Puncak lagi.
Dadah.